10 parçada en çok hoşunuza giden. Birkaç tane de yazabilirsiniz ama en çok hoşunuza giden, yani sırayla yazmanızı istiyorum. Merak ediyorum, yani Türkiye'de Radiohead dinleyicileri hangi parçaları böyle sıralıyorlar. Mesela çok hoşuma gider vaktiniz olursa. Burada ilk 5 yapın mesela. Bir adaya düşüyorum, ilk 5 parça seçiyorum Radiohead'ten diye görmek isterim. Hangileri sizi daha çok etkiliyor onu gerçekten merak ediyorum. This is what you will get. Mesela böyle devam etsin, anlatabiliyor muyum? This is what you will get. Ama ne yapıyor en sonda? 4 parça olacak, kural budur değil, onun dışına çıkıyorlar yani çok rahatlıkla. Zaten en büyük özellikleri de bu. Ya da Creep zaten. Ama Weirdo, yani o Weirdo Creep durumunu çok güzel anlatan akor seçkileri bunlar. Çok... Of. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Radiohead'in en popüler parçalarına bakacağız. Spotify'daki top 10'una bakacağız. Albüm seçmek çok zor Radiohead'ten. İlk videomuz olacağı için bu Radiohead'le ilgili. Böyle en popüler, en çok dinlenen güncel şarkılarına bakalım istedim. Ondan sonra zaten albümde inceleriz diye düşünüyorum zamanı gelince. Çünkü benim için de önemli bir gruptur. Özellikle lise dönemlerimde Mor ve Ötesi'nin o Dünya Yalan Söylüyor albümüyle herhalde en çok dinlediğimiz gruplardan biriydi. Benim en çoklardan değildi yani ama başı oynardı. Biz biraz daha böyle Dream Theater'cılar falan o taraflardaydık. Ama hep böyle arka planda bildiğimiz parçalardı. O yüzden özellikle bu yaşlarıma gelince şimdi duyduğum zaman beni böyle etkiler. Geçen bir arkadaşımız paylaşmış benimle, İtalya'da, sanırım orada yaşıyor. Radiohead konserinden böyle Tom York şarkı söylüyor falan sahnede. Ulan sonra tabii düşündüm, bunlar niye hiç gelmiyor bizim buralara? Yani bence Türkiye'de konser verseler İtalya'dan çok daha fazla zaten, yani nüfustan dolayı da öyle ama ben Türkiye'de çok sevildiğini düşünüyorum. Pink Floyd'la beraber Radiohead oralara oynuyor. Bir de hani bilet paraları falan tabii konuşuluyor. Çok pahalı falan. Türkiye'de çok ucuza kalıyor biletler Avrupa'ya göre, dünyaya göre. Doğru, dövizden dolayı da bu ama Radiohead istediği fiyatı koysun. Bence neresi olursa olsun dolar. Çünkü Radiohead dinleyen kesim böyle biraz daha elit kesim, biraz daha iş güç sahibi kesim. Bence kendimi düşünüyorum. Ben neyse ne giderim diye düşünüyorum. Çünkü enteresan bir grup. İncelemeye geçmeden önce bir kere hepinize çok teşekkür ediyorum. Katıl üyelikleri artıyor. Ve en çok da neyi seviyorum biliyor musunuz? Bakın bu kanalda rap de konuşuyoruz, Radiohead de konuşuyoruz, metal konuşuyoruz, pop, her şey, bütün tarzlar konuşuluyor. Ve bence böyle bir kavga gürültü olmadan belli bir çatı altında toplanıp müzik konuşuyor olmamız bence çok değerli. Gerçekten gurur duyuyorum. Böyle bir kitleyi bir araya getirdik diye açık konuşayım. Yani gerçekten beni bu kanalda en çok heyecanlandıran şeylerden biri bu. Hem müzisyenler hem müzik dinleyicileri. Bence burada güzel bir ortam oluşturduk. Benim bu videolardaki amacım, bazı arkadaşlar diyor işte parçaları daha fazla dibine gir, işte analiz et. Tamam da onları zaten derslerimize falan yapıyoruz. O kadar armoni değil. Bu kanaldaki en büyük amaç size yeni müzikleri tanıtabilmek. Bir de dinlediğinizin sizde uyandırdığı duyguları size anlatabilmek. Teoriyle, armoniyle herkesin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden o konuda da lütfen kızmayın. Bence bu denge çok iyi. Ama dediğim gibi katıl üyelikleri hep artıyor. Biraz bir durgunluk oldu ama yine de iyi gidiyoruz. Benim katıl üyeliklerini en çok isteme sebebim algoritmaya biraz oynayalım diye. Çünkü hep söylüyorum bunu. Telifli içerikler yapıyoruz. Başkalarının parçalarını açıyoruz. Burada biraz sıkıntı olabiliyor. En azından ne kadar üye olursak o kadar da rahat çalışabiliriz. İleride başımıza bir sıkıntı gelmesin diye, videolarımızı çekebilelim diye. Aylık sadece 15 lira en düşük paket. Düşünün, aylık diyorum bunu. Yani günde 1 liraya bile gelmiyor. Günde yarım liraya geliyor. Dolayısıyla böyle bir şey yapabilirseniz aşağıda hem açıklamalarda hem de pinli yorumda linki bulabilirsiniz. Oraya basarak siz de katıl üyesi olabilirsiniz. Bize destek verebilirsiniz. Böylelikle videolarımızı daha rahat çekebiliyoruz biz de. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve az önce söylediğim gibi mümkünse katıl üyesi olmayı düşünebiliriz. Geçelim. Şimdi Radiohead'de beni en çok heyecanlandıran şey, birazdan böyle iyice inceleyeceğiz parça parça ama şu 10 parçayı. Değişik bir grup. Evet, o rock kısmı baskın ama zamanlamalarla falan çok oynuyorlar. Ölçü değerleriyle. Değişiktir ritimler, aralıklar. Ama buna rağmen 44-45 milyon dinleyicisi var aylık Spotify'da. Bu inanılmaz güzel bir şey. Yani hala aslında müzikte, müzik dinleyicisinde bir umut olduğunu gösteriyor. Çünkü evet, çok popüler bir grup falan filan anlıyorum ama bu tarz müzik yapıp da bu kadar popüler olabilmek başka bir iş. Onu kabul edelim. Hele bu dönemde biliyorsunuz ve bunun düşmemesi inanılmaz. Şeyi hayal ediyorum şimdi. 90'larda falan böyle Spotify gibi böyle bir teknoloji olsaydı muhtemelen çok daha fazla olurdu. O zamanki çünkü rock müziğin ya da işte bu tarz daha niş işlerin daha çok dinleyiciye ulaştığı, daha çok sevildiği dönemlerde, o jenerasyon için konuşuyorum, bambaşka bir seviye olurdu. Ama bugünümüz için bile baktığımız zaman inanılmaz bir sayı diye düşünüyorum. Dediğim gibi bana çok etkisi vardır bu grubun. Hadi bakalım neler varmış.
Evet, ilk parça arkadaşlar Creep parçası. Direkt aklıma lise geliyor benim. Özellikle kızlar bayılırdı bu parçaya, hatırlıyorum. Ya da bizim arkadaşlar çalıp çok söylerdi. Burada ilk defa konuşacağız zaten şimdi açtığım zaman. Ulan bu akorlar nereden geliyoru düşündüğüm dönem oldu. Çünkü biz işte Güzel Sanatlar Lisesi okuduğumuz için diatonik akorlar, işte kadanslar falan öyle şeyleri biliyorduk. Onları öğreniyorduk. Ulan burada ne yapıyor bu adamları? İlk defa orada böyle bir aydınlanma yaşadığım bir parçaydı, onu hatırlıyorum. Şimdi zaten size onu göstereceğim. Vallahi liseye gittim ya. Baksanıza tuhaf akorlar falan, anlıyorsunuz değil mi? Şimdi vokale girmeden şu bası dinleyin ya. Şimdi bu parçada hep aynı akorlar gittiği için bir akorları söyleyeyim size. Duygusunu anlatayım. Sonra zaten parça akacak. Şimdi parça çok normal. Sol majör. Böyle bir ritimle gidiyor. Sonra normalde bizim tonumuz sol majör olduğu zaman X şey burada başlıyor, tuhaflık, onu söyleyeceğim. Bu akordan sonra ilgili olarak, yani diatonik dediğim o ilgili olarak temiz sular diyeyim size, öyle anlayın. Uyumlu her şey olsaydı şu akora gitmeliydi. Fakat o ne yapıyor? Ödünç bir akor alıyor çünkü bizi bir yere götürmek istiyor ve bunu alıyor. Buna gidiyor. Şimdi bu akor aslında dediğim gibi ödünç bir akor. Bir yerden alınmış ve genelde bizi şuraya götürür. Bellidir yöntem. Temiz sular olsaydı burada da kurtarabilirdi kendini ama öyle yapmıyor. Buradan sonra da şimdi bakın bu akor bir şey geliyor hissettiriyor değil mi? Bir yere çözecek bizi, bir yere götürecek gibi ama aslında götürmüyor. Yine bir yere gidecek gibi hissettiriyor burada. Bir adım atıyor bir tane daha. Normalde şu olurdu çünkü. Oturturdu bizi evimize ama yine hareket etti, bir yere götürdü. Daha sonrası daha da enteresan. Bunu paralel minör dediğimiz şeye alıyor. Bir kırılganlık yaratıyor bakın. Hüzün, kırılganlık hissi. Temiz sular, eğlenceli parça gibi girdi, rock parçası. Tamam, bir yere götürecek bizi diyor. Ama böyle salaş bir yere daha gitti. Serseri. Ama o serserinin içindeki hüzünü gösterdi. Gibi ben hep böyle kurguladım kafamda bu akorları. Yani çok ufak yaşlardan beri. Bu dediğim 13-14 yaşları. Hep aklımda öyle yer etmiştir. Farklı yerden aldığını düşünmüşümdür. Bu dediğim duygularla dinleyin oraları. Bir odada çalıyorlarmış gibi. Her şey böyle gırdı da tam oturmuyor, bas falan. Rahatlar yani. Bakın şimdi kırılıyor. Şu bas yürüyüş yapıyor öbür ölçüye geçerken. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? Baraba, solda öbür gitar. Bakın zaten şarkı kendi şeyde ele veriyor. Tam demek istediğim bu. Ya da creep zaten.
Ama weirdo. Yani o weirdo, creep durumunu çok güzel anlatan akor seçkileri bunlar. Çok doğru tasarlanmış. Anlatabiliyor muyum? Bir de şurada görüyorsunuz zaten. Sertleşiyor ya. Girmeden pata. Bizi hazırlıyor. O şeylerle, distortion'lı gitarla ve power chord'larla, distortion açmayayım şimdi, takip ediyor onu. Yani gücü veriyor. Çok güzel parça ya. Yani hikayeyi çok iyi anlatıyor parça armonisiyle. So fucking special. I wish I was special, but I'm a creep. Barabam, I'm a widow. barabam. Soldaki gitar. Bunu yapıyor. Oktavlarla takip ediyor bir gitar. Altılama. Takite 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 takite. Akor üçlerini tutuyor. Coşturuyor onlar. Yürüyor hep o gitar. Takite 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 dikiş dikiş. Whatever makes you happy. Şu aralıklar aynı nota aslında. Oktav dediğimiz o. Aynı notalar. Ama beraber yürüdüğü zaman ve işte böyle bir tonla ve altılama gibi böyle ard arda gelen bir ritimle şey yapıyor yani. Öyle olduğu zaman o coşkuyu iyice veriyor. Whatever you want. Aynı akorlar hep. You're so fucking special. I wish I was special, but I'm a creep. Distortion'lı gitar. I'm Piyano. a widow. Tabii acayip bir vokal ya. Ya çok I don't belong here. kırılgan akorumuz en son. I don't belong here. Ya şunu söyleyeceğim. İlk parçada söyleyeyim. Son söyleyeceğimi. Bunlar sadece müzik grubu değil. Ya bu başka bir şey ya. Ne diyelim buna? Müzik ya, sadece müzik yapıyorlar ya. Bu tamamen bir paket ya. Bir acayip bir hikaye barındırıyor. Sadece müzik yapmıyorlar. Ya total bir sanat paketi gibi ya. Öyle bir şey. Yani ne denir bilmiyorum. Evet, ikinci parçaya geçiyoruz. Let Down. Pa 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 pa. Clean gitar arpej yapıyor. Dominant 7. Ta ta ta. Bakın neyse orayı anlatacağım size. Parça böyle bir duygusal gibi başlıyor. Şu aralıklar çünkü her ne kadar majör 7 olsa da bu aslında majör 7 aralıkları. La maj 7.
Ama yani majör aslında, yani mutlu bir yerden geliyor. Burada 2 gitar var, sağ sol, bir de klavye var. Bas la'ları tutuyor. Eğlenceli zaten. 5'e gitti, mi majör. İlgili minörü, fa diyez minör. Aslında çok basit bir chord progression. La majör, mi majör 5, 6, fa diyez minör, ilgili minörü tekrar 5. Yani şu. Ama arkadaki şu gitarlar işte. Bu gitarlar dreamy bir hava katıyor. Yani o gitar olmasa, o soundlar, arkadaki arpejler, böyle şey bir parça gider. Daha duygusal, daha böyle romantik gibi, ama o dreamy yapan şey o arpejler. Şimdi enteresanlık, yine ritimde bir şey yapmışlar. Parça 4/4'lük ama nakaratta normalde şöyle olur. Hep 4/4 olur. Yani nakaratlar 8 ölçülük bir nakarat olur. 4 ölçülük bir nakarat olur. 16 ölçülük bir nakarat olur. Hep o 4 duyulur yani. 4'ün 2'nin katları olur. Fakat bakın burada 3 tane var nakaratta. Sonra başa dönüyor. Yine 4/4'lük ama 3 tane parçadan oluşturmuş onu. Sayacağım sizle. Burası 2. Burası 4/4'lük. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3 parça. Orada bir tuhaflık var. Güzel tuhaflık. Yani zamanlamanın, o time signature dediğimiz ölçü değerlerinin falan çok kölesi olmuyorlar. 4 parça olacak, kural budur değil. Onun dışına çıkıyorlar yani çok rahatlıkla. Zaten en büyük özellikleri de bu. Güzel bir tuhaflık. Hep la tutuyor burada. Ambiyans. Bas yürüdü. Papa papa papa. Bak salaş bir çalım geldi. Falan yapıyor. Ama ritme uymuyor. Ritmi bozuyor. Dijital. Hep la kökümüz.
Vokaller. Aa! Çok güzel ya. No surprises. Muhtemelen şöyle bir şey olmuş bu parçada. Kayıt alınmış. Belki tape'le. Sonra yavaşlatılmış. O zaman tune değişiyor. Yani hiçbir zaman oturmuyor. Aslında fa diyez, aslında fa majör gibi değil mi? Fa majör derim bunu. Ama yani akort değiştirilmiş. Gitarda çalmam mümkün değil. Akordumu ona göre ayarlamam lazım. Aslında armonide ben Radiohead'den öğrendiğim bir chord progression'dır bu arada. Onun parçalarından. Fa majör değil mi? Bizim tonumuz fa majör. Müzik bilen arkadaşlar için. Normalde temiz sularda diatonik armonide şu yapılır. 4. dereceye gittiğiniz zaman si bemol majör olur. Fa majör, si bemol majör. Bunlar ne yapıyor? Onu minör yapıyor. Karanlık. Ama burası da eğlenceli. O tuhaflık çok güzel oluyor. Sanki bir tabloya bakıyorsun. Bir tablonun bir tarafına odaklandığında aydınlık güneşlik, bir tarafı yağmurlu gibi. Öyle bir tanı yapabilirim size. Aradaki melodiyi de bir bakalım. En baştaki yani. Aslında arpej takip ediyor gibi. Aynı akorun arpejini çalıyor. Gibi. Bakın şu ufacık bir efekt var. Duyuyor musunuz onu? Çok az ama detay işte. Zil, o bell sound'u, akustik gitar, solda o da, arpej sağda. Çalamıyorum tabii şu an tune'dan dolayı. Olsun, dinleyelim artık. Ba gitar pentatonik bir şey yap. Bir öğe daha girdi, ambiyans. Strings pad. İyice dreamy oldu burası yine. Burada hareket değişti. Bakın orada karanlık oluyor işte. Diğer vokal. Bak, parçanın sadece burasını dinleseniz şu an, aa ne güzel, eğlenceli falan dersiniz ama orada kırıyor yine. Ya gibi, sizi bir umutlu hissettirip kırılgan tarafınızı gösteriyor gibi. Bende öyle bir duygu oluşturuyor. Bir de o kırılganlık öncesi kısmı var, dedim burası eğlenceli hissedersiniz. Burası mesela. Burası çok eğlenceli.
Şu bel sesleri de soldan geliyor burada. Dikkat edin ona. O da zaten bir kırılganlığa gideceğini hissettiriyor daha o akor gelmeden. Bakın şimdi bel gelecek, zil. Bu da zaten Evet, güzel. All I Need. Bu parçayı son zamanlarda, ya son zaman dedim birkaç senedir çok dinliyorum. Bass synth girdi. Bu parçada acayip bir ritim olayı var, anlatacağım. I'm the next step, waiting in the wings. Pet sesi, ufak synth. Hep detayları dinleyin, sağa sola gidiyor. Trapped in your car. I am all the day. Şimdi bu parçada beni iyi hissettiren şey yine o güzel tuhaflık, synth sound'u. Anlattım ya, synth bass girdi falan, bu efektler. Bir kere parçayı ağlak olmaktan çıkartıyor. Çünkü parçaya baktığınız zaman aslında şu temalarda akorlar hep. Ben Do Lydian diyorum. Dün biraz bu parçaya baktım. Öylese dinlerken ulan dedim bu zamanlamada bir şey var. Video çekeceğiz, bir düşüneyim. Şu çıkıyor. Burada yine tam bölünmeyen bir şey yapıyorlar. Bu defa 10 ölçülük bir verse var. Bakın dikkat edin. 4 dörtlük bir tane, 4 dörtlük bir tane, 2 dörtlük bir tane. Toplamda 10 tane dörtlük oluyor bir ölçüde. Sayacağım, anlayacaksınız ölçünün nerede değiştiğini. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 14'lük sayıyorum o yüzden ben. Ama 4-4-2-4 saymak, çalarken performansta saymak daha kolay. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Fakat şimdi nakarata girince burada oyun yok. Burası düz. Bitecek şimdi yani demek oluyor bu. Yine bel sesi, bakın zil. Efektler geliyor. Buraya bayılıyorum ya. Bu parçayı uçakta dinlemek çok iyi oluyor.
Çok güzel bir tecrübe ya bunları dinlemek. Ben bu parçayı genelde Do Leading olarak düşünürüm. Bu arada Leading böyle biraz daha, hep söylüyorum, futuristik, daha açık hissettirir. Çünkü parça aslında mi minörle aynı. Fakat hep Do'ya çözüyor, Do majörü. Ama çok sevdiğim bir parça. Evet, yine liseye geri dönüyoruz. Karma Polis. Vay be. Burada aklıma şey geliyor. Hep Karma Polis'i duyunca, Aslı diye bir arkadaşımız vardı lisede. Ben yurt dışına gittiğimde haberini almıştım. Bir hastalıktan dolayı maalesef vefat etmişti. Hep aklıma gelir, hala seneler geçmiştir. Bu parçayı çok severdi. Radiohead'i çok severdi. Onu da buradan böyle bir anmış olayım. Aklıma geldi. Bam bam. Burada şey çok hoşuma giderdi, hatırlıyorum. Bas giriyor ya şimdi davulla. Bumba bumba. Vay be. Ya tam bir aslında La Dorian'ı veriyor bize. Ya bu akorları şimdi çalınca böyle aklıma şey, tam o dönemler geldi. Bu akorları böyle çalardık, işte arkadaşlarımız da söylerdi falan. Lisede böyle sınıfta hatırlarım. Şu zaten direkt Dorian'ı veriyor. La çünkü başlıyor. Öyle hissettiriyor yani. Şu akor. Burası aslında minörümüz. Burada çözünce minör gibi hissettiriyor. Aslında burada ne yapıyor? La minör. Bas yürüyüşü yapıyor burada. Fa diyezi koyuyor. Ve bunu mi minöre götürüyor sonra. Yani sonra sol majör. La minör yine. Sonra çok severim bu akoru ben. Sonra tekrar mi minöre çözüyor. La minör, re majör, yine Dorian aslında şu hareket zaten. Burada da şöyle bir yürüyüş yapıyor. Hep böyle doldurmuşlar arayı. Tekrar buraya çözünce o Dorian'ı hissediyorsunuz zaten. Yani farklı bir yerde parça. Şuraya çözmüyor hep. Mesela parça şöyle çözseydi o zaman mi minör diyebilirdik parça. Mesela şöyle yapsaydı. Ama onu yine la minöre çözdüğü için o Dorian hissiyatı geliyor. Teoriyle ilgilenen arkadaşlara bir yardımcı olsun. Şimdi akorları konuştuk, dinleyelim. Şu snare'ın sound'u tam polis yani bu işte. O dediğim yerler yürütüyor, boşlukları dolduruyor hep akor. You'll get. This is what
This is what you will get when you mess with us. Şimdi burada ne yap? Bak burada da bir tuhaflık var. Hissediyorsunuz değil mi parça? Ulan ne bu falan yani o nasıl onu anlatabilirim? Böyle şık bir tuhaflık. Şık bir aykırılık. Şimdi o this is what you will get'te aslında yine benzer akorlar. This is what you will get. Böyle gitse çok iyi parça mesela. This is what you will get. Mesela böyle devam etsin, anlatabiliyor muyum? This is what you will get. Ama ne yapıyor en sonda? This is what you will get. This is what you will get. Bu akor o tuhaflığı çünkü tonumuz içinde yok. Yine ödünç. Bakın dikkat edin. This is what you get. This is what you get. This is what you get. This is what you Bu koroyu duyuyor musunuz? Back vokalleri. This is what you get. Karma polis cezayı kesiyor burada. This is what you get. O koro ruhanilik katıyor. Anlatabiliyor muyum? Tıkı tıkı efekti duyuyor musunuz? Tıkı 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 efekt var bakın. Bakın burada böyle reverb arttı dikeyi sanırım. Çarpıyor iyice. Ba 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 ba. Burada mesela hareket etti. Tonumuz la doğru diyordum ya buralarda. Sonra ne yapıyordu çünkü? Şuraya çözüyordu. Şöyle yapıyordu. Şimdi ama burada direkt burada si minöre dönmüş parça. Mi dominant 7. Pa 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 pa. Parça kapanırken yani başka bir yerde tonumuz değişiyor. Si minör demek gerekir artık orada. Evet 6. parça. Fake Plastic Trees. La majör. Bu parçayı bilmiyorum bu arada. Ama şu akora bayılırım. Fa diyez minör Ed 11 diyebiliriz. Şöyle bir şey yaptı sanırım. Neyse bir dinleyelim ya. For a fake Chinese rubber plant, a fake plastic girl. Sesi duyun. Sas akorlar çok var.
Sas akorlar da arkadaşlar şunlar, yani şu normal akor bu. Daha karakteri belli değil. İngilizce suspended'dan gelir. Üçlüsü olmaz bu akorların. Mesela bu da öyle. Ya da bu da. Ya da yedilileri var onların. Gibi. Çok kullanıyorlar. Yalnız bu parça da güzelmiş ya. Ben bunu ekleyeyim. Şimdi bakın. La majör başladı. The green plastic watering can. Şurada aslında ilgili minörüne gidiyor. La majör şunu verdiği zaman basta gitar. O size minörleştiriyor. Çünkü ilgili minördür. Fakat şöyle basmıyor. 11'li basınca daha ferah. Majörde 1, 6 yapıyor aslında şu an. For a fake Chinese rubber plant. Arada mi majör, re majör da var. Sticker. D sas akoru bu da, re sas. Bas girdi. She bought from a Oped. in a town full of rubber to get rid of itself. The words are up, Si minör. the words are up, the words are up, the words are up, the words are up. She lives Bas büyük büyük. crackpot of styrene who just crumbles. Used to do surgery for girls in Re'ler geliyor bakın. Strings. Wow. Yaylılar çok iyi girdi.
Ne güzel, bakın dinamik olarak düştü parça ya. Patlıyorduk az önce. Çok sevdim bunu ya. Ay, eyvah. Parçadır. Exit music for a film. Çok karanlıktı bu, hatırlıyorum. Yine si minör zaten. Bakın arada o suspend akoru duyabilirsiniz hani öğrenmek isteyenler için. Bunu kaldırınca o rengini kaybediyor akor. Burada minörken burada minör mü majör mü belli değil. Minörden sonra gelince yine minör tınısı devam ediyor bence, o ayrı da. Ta böyle sekerek bir çalım. Sas orada. Başka hiçbir şey yok, gitar bir tek. Wake from your sleep. Hotel California. Çünkü direkt fa diye beşlisinden majör verdi. Your tears. Today we escape. Dur ya, o ne ya? We escape. Nasıl alttan söylüyor değil mi? Your tears. Bu ne ya? O akor ne ya? Your tears. Değil ki. The dry. Orada bas sol diyez yapıyor. Şimdi onunla vakit kaybetmeyelim, şarjımız. Ama şu Your tears. böyle bir şey. Anlatacağım. We escape. We escape. Paralel majörüne gitti. Normalde rock gruplarında böyle akorlar şöyle gider işte. Yani şu çalım bile büyük tasarlanmış, anlatabiliyor muyum? Fakat akorlarla ilgili konuşalım. Burada 1 sonra 5 yapıyor. Sizi böyle bir bir yere götürüyor ve beni sal hissiyatı bu. Sonra ama re majör gibi bir akor var orada. Ama basta la var gibi hissediyorum. Yani sonra burada işte şu sol diyezi duyuyorum. O yüzden şu akor. Kapo kullanıyor olabilirler tabii. Şöyle bir voicing değil bu aslında da. Yani aslında orada bas gibi bir gidiş gibi hissettim. Majörünü verdi. Bu parçaya tamamen ayrı bir video çekmek lazım. Ama şurada yine la'ya gitti. Onun beşlisine gitti. Bak geçtiği yerlere dikkat edin. Akorları boş verin, onu sonra çıkarırız. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Orada bir kesiyor falan, duyuyor musunuz? Bakın o 2, 3. Bak. Üç, dört. Keep breathing. Organ kilise sound'u.
Efektler girdi bakın. Cahahaha. Tam film efekti gibi böyle değil mi? Kirli saat nasıl basın? Baba baba. Bak yine karanlığa düştü tamamen. Efektler iyice suratımızda şu an. Gitar çok derinden. Ya bu parçalar normal kafayla yazılıyor olamaz diye düşünüyorum. Yani böyle bir yaratıcılık bilmiyorum. İyi ki yapıyoruz bunu. Jigsaw Falling into Place. Hepsi minör bu ara. Yine Fa diyez majör, önceki parça gibi. Bas. Az önceki şarkı gibi yine. Çok güzel aksan ya. Çok severim bunda. Si minör. Bakın şimdi açılıyor. Orayı çok seviyorum. Bas ne güzel yürüyor. Aslında bakın hep orada açılıyor dediğim yer var ya, just as they play your favorite song falan dediği yer işte aslında oradan sonrası. Oralar çok güzel açıyor. Dümdüz giderken bir anda eşlikler artıyor yani. Si minör, si minör gidip orada açıyor ya, o güzel. Si minör, aynı akor. Vokal arkada. Akustik gitarlar çok güzel ya. Ya şu vokal, ya buna hiçbir şey söylenmez zaten, ne yorum yapılır mı? Haddimize değil de çok iyi ya. Yani ben vokal koçu değilim, aman şunu şuraya çıkıyor falan gibi değil. O ses rengi, o kendi olması yani yetiyor. Bırakın yani. Tom York yani. Ya şu groove var. Anlatabiliyor muyum? 1, 2, 1. Ama dümdüz değil. Sekerek. O aksanı hissedin. Of. Şu vokal. Arkadaki falset vokalleri duyun lütfen. Soldan gitar girdi.
soldaki gitar çok iyi. Para para. Burasını çok severim. Şu vokal. Yaylılar hep düşüyor sonra yükselip şu his yani. Uçakta böyle bir hava boşluğu olur ya. Amma uçak kullandım bugün de. High and dry. Sas akor var yine. Bakın hep konuştuğumuz akorlar çıkıyor. Yine aslında öyle bir şey çıktı. Mi majör, o fa diyez 11'li ve la majör. Bası duyun. Open hi-hat. Yine o hareketler. Oktav ilk parça. Duydunuz mu onu? Çok arkada. Gitar. Mi majörde aslında 2 4 1 yapıyor. Ben de çift sesini yapayım. Bom bom bom. Ba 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 ba. O duyuyor musunuz? Onu hep yapıyor. Weird Fishes Arpeggi. Bunu da çok severim. Şu dry davul sound'una bayılırım. Bakın şu aralığı tutuyor. Mi minör 7 aslında bu. Bu da bas sole geliyor. Harmoni genişliyor. Açılıyor. Bu şarkıya bayılıyorum. Şunlar arkadaşlar shell voicing'ler aslında. Böyle
yakın birbirine akorlar. Onları veriyor hep. Solda da iki gitar var. Biri çok solda, biri biraz burada. Ba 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 ba. Arpej yapıyor soldaki gitar. Ba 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 bas. Vokaldeki reverb'e bakın. Sağ tarafa uzuyordu gibi daha çok. Dominantıydı o. Bo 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 bo. Bu şarkı çok seviyorum. Bunu da çok dinlerdim. Son 2 senede yani dinliyorum. Bakın hep şey var, dikkat ediyor musunuz? Böyle başlıyor sakin sakin. Sonra ambiyans öğeleri giriyor, büyüyor. O dinamikler çok güzel ayarlanıyor. Bir büyüyor, bir düşüyor. Yani bir de şimdi ilk parçalara Creep, Let Down falan, o No Surprises'lara falan bakınca ya da Karma Police, önümde diye rahat söylüyorum. Evrilmiş biraz, farkında mısınız? Buralarda daha böyle oturaklı o parçalar. Onlar değil demiyorum ama orada daha böyle daha rock grubu gibi. Burada biraz daha böyle ne yaptığını bilen, öyle bir şey hissediyorum. Bilmiyorum, katılır mısınız buna? Bakın mesela az önce dediğim durdu burada. Şu arpejler çok güzel ya. Yedili yedili. Bak bir anda değişti. Soldan bu geliyor. Alıyor sizi, başka bir yere götürüyor ya. Resmen alıyor, bir yolculuk yapıyor. Bence çok keyifli bir video oldu. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi sizden istediğim Radiohead'in ben albümde bakalım istiyorum, onu söyleyeyim. Yapacağız bunu. Zaman geçmesi lazım bu yaptıklarımızdan sonra. Her sanatçı için söylüyorum bunu. Ama iyi ki yaptık diyebilirim. Sizden istediğim burada 10 parçada en çok hoşunuza giden. Birkaç tane de yazabilirsiniz ama en çok hoşunuza giden, yani sırayla yazmanızı istiyorum. Merak ediyorum yani Türkiye'de Radiohead dinleyicileri hangi parçaları böyle sıralıyorlar. Mesela şey çok hoşuma gider vaktiniz olursa. Burada ilk 5 yapın mesela. Bir adaya düşüyorum, ilk 5 parça seçiyorum Radiohead'ten diye görmek isterim. Hangileri sizi daha çok etkiliyor onu gerçekten merak ediyorum. Instagram'da yine oylamalar yapmaya devam edeceğiz. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Videoyu bitirmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve mümkünse katıl üyesi olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşürüz.